Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gözü kapalı resim yapacağız. Hadi başlayalım. Bakalım nasıl resimler yapacaksınız? Şimdi ilk gözümüzü kapatacağız ama hiçbir şey görmemiz lazım. Annemin resmini de görmek ister misiniz? Biraz şurada. Birazcık bulutları yanlış yaptı ama. Böyle. Evet, bunu ben yaptım arkadaşlar. Gözüm kapalı olarak. Evet. O annemin. Hadi biz başlayalım. Kardeşim de konuşmasın. Benim konuşmam bitti. Kardeşimin konuşmasında sıra. Hadi bakalım sen de söyle bir şeyler. Şimdi biz gözü kapalı challenge yapacağız. Bakalım kim güzel yapacak. Hadi başlayalım o zaman. Bilmiyorum. Hadi gözlerinizi kapatın. Ne yapacağınızı düşündünüz mü? Kalem seçelim. Ben yanlış yapabilirim. Olsun, yani bir şeyler yapmayı deneyeceğiz bakalım olacak O mı? zaman ben arkadaşlara göstereceğim. Onlar da benim yaptığımı yapsın. Tamam. Arkadaşlar ben gökkuşağı yapmayı tercih ederim her gün. Yapıyorum zaten. Ben de bu. O yüzden keçeli kalemlerimi Ama bence çıkardım. boyaları ortaya bırak. Belki kardeşin de seçebilir. Tamam. Kutuyu çıkaralım. Boyaları ortaya koyalım. İstediğimiz Diğer renkleri boyaları alabiliriz. da vereyim. Hadi artık başlayalım Bu bence. arada bunlar bizim keçeli kalemimiz. Evet. Bir de videomuz bittiğimizde abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Hadi İlk başlayalım önce bakalım. sarıyla başlıyoruz. Ama Gözlerinizi kapatın ama. evet. Hadi bakalım. Ay hadi ya. Gökkuşağı mı yapacaksınız? Evet. Tamam, hadi bakalım. En güzel gökkuşağını kim yapıyor? Birazcık yemek oldu galiba. Artık önemli değil yamuk ya da düz olması. Güzel bir resim yapmaya çalışın. Üstüne şu gelecek galiba. Ay gözüm Aa, açtı. açtın, müzikçilik yapıyorsun. Ay Olmaz, gözleri açmak yok. dur birazcık nefes alamıyorum. Sarı galiba sarı. Ya aç. Ama açıyorsun gözünü. Gözümüzü açmak Ben yok. ne kadar güzel yapıyordum değil mi? Evet canım. Ama biraz daha büyük yapın bence. Olmadı. Ya oluyor, sen neden Daha- gözünü açıyorsun? Tamam ya. Biraz çok hassas olduğu için. Ya. Tamam, hadi devam edin. Abiniz size bakmaya gelmiş. Hadi. Ben gidemem. Bence siz şu göz bantlarının alt kısımlarından bakıyorsunuz gibi geliyor bana. Bakma. Hadi bakalım, hadi devam ediyoruz gökkuşağımıza. Bakmadan yalnız. Tamam. Birazcık yamuk oldu galiba. Olsun, fark etmez. Şuralarını boyayacağım. Kalınlaşsın birazcık. Anneye bakar mısınız? Hiç görmüyor. Hiç görmüyorsun değil mi? Evet. Ben de hiç görmedim. Ama nasıl resim yapabiliyorsun? Şimdi mavi de Aa, gözlerini, ağzını falan yapıyor arkadaşlar. bitti. Bitti benim. Ya yani ben bile yapamadım. Almina bu resmi yaptı arkadaşlar. Tamam yeniden başlattıralım. Şimdi ben yapamadım. Dur. Sayfamı değiştir. Yani bu kadar mı? Sayfa Evet. değiştirmeyin, bence ona devam edelim. Anne, kardeşim. Aa, ben bulutlarını yapmayı unutmuşum. Buraya. Ne? Ne ya? Bulutları. Göz kapalı yapacaktık hani. Gözü kapalı challenge'dı bu. Unutmuşum. Tamam, kardeşim gözü açık yapsın. Tamam. Bir tane yap yeterli. Tamam, hadi resimlerimizin son
bölümlerini gözümüz açık olarak yapalım ve tamamlayalım. Yaptım. Arkadaşlar şimdi ben dondurma yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi dondurma... Ups. Ne zaman yapmışım? Arkadaşlar, Tamam. Aymira bu şekilde bir resim yaptı. Tamam. İlk Aymira tekrar başladı. bu bir dondurma. Ben yüzümü de yazdım. Hadi bakalım. Ne yaptın? Ben şimdi bunu koparacağım. Koparma, kalsın orada. Hem bakarız, orada kalsın. Bana mı yaptın resmini? Evet. Teşekkür ederim. Kardeşim birazcık şey yaptı. Bakalım Aymira ne yapıyor? Dondurma. Ama birazcık yuvarlakları değişik oldu. Bence güzel bir dondurma yapıyorsun. Boyayacak mısın onu? Evet. Boyayacağım. Mesela daha büyük Fındık, ahudulu, çilekli fındık, ahududu, falan çilek filan. falan filanlı bir dondurma. Tamam. Şimdi üstüne de bir iki kiraz. Ve benimki bir daha bitti. Tamam. Benimki de şuraya da yaptık. Dondurmayı. Yeter. Tamam. Dondurma bir dondurma oldu. Şimdi çekilelim. Şöyle devam edelim. Pek Güzel. olmadı ama Olsun. bitireceğiz. Çok güzel olacak. Jacuzzi. Tatillerde olur. Su mesajı yapar. Evet. Hadi son görüntülerinizi gösterin, resimlerinizi. Hayır. Videomuzu bitirelim artık. Hayır. Bu çok uzun bir video olmadı. Daha iki şey. Ama çok uzun videolarda arkadaşlar çok sıkılıyorlar. O yüzden böyle kısa ve güzel tatlı bir video olsun. Hadi. 5 yapalım, yeterli mi olur? Tamam, bitti mi dondurma? Aymiracığım. Bir daha. Şöyle. Benimki bitti. Bitti mi? Tamam, o zaman sen göster. Çok güzel bir Ben de dondurma göstereceğim. olmuş. Teşekkürler. Bakın şimdi gözlerimi yapacağım. Gözleri de var bu dondurmanın. Gözleri ve kirpikleri dondurmanın. Evet. Ve ağzı da. Ben hep dondurmaların kızların burnunu notla yapıyorum. Çünkü alışmışım. Tamam. Arkadaşlar, resimlerimiz bitti. Bugünlük videomuz bu kadar. Hayır, 5 tane yapacağız. O kadar uzun süre izleyemeyiz. 5 şimdi boyayacağız. Bence yeterli bu kadar. Boyadığımız aşamasını sonra gösteririz. Tamam mı? Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Bu son. Evet, 5 tane olsun. Bu son olsun. Bu arada bana kahverengi lazım. Kahverengi. Arkadaşlar benim resmim bitmişti. Annem önceden videoyu durdurdu. Şimdi boyamaya devam edeceğim. İlk dondurmanın şu tarafını ahudulu yapacağım. Daha videoyu bitireceğimizi düşünüyordum. Sen niye devam ediyorsun? Devam etmek istiyorum. Hani videoyu bitiriyorduk? Vallahi ben öyle Ne ben öyle? yaparım. Bu da portakallı şu. Videomuzu sen bitir, Aymira yapmaya devam etsin Aymiracığım. Hadi. Ne diyeceksin arkadaşlara? Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz ama ben video bitmeden devam edeceğim. Tamam. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Geçti